Уе хорз, национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. А изӕр нӕ равдысты. Ӕхсары мӕллӕгдзинады тыххӕй Сергей Меняйло ӕмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕдтӕн командыгӕнӕг Алексей Авдеев фембӕлдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны бинонтимӕ. Радтой сын ӕдзард ӕфсӕддонты хӕрзиуджытӕ. Махӕн хъуамӕ нӕ горӕты парк иннӕты горӕты парктӕй хъуамӕ уа алы хъуыддагӕй дӕр йӕ хъуамӕ уа раздӕр, хъуамӕ уа рӕсугъддӕр, хъуамӕ уа аивдӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы уӕллаг фарсы цадтӕ ногӕй донӕй байдзаг кодтой. Бирӕ азты дӕргъы сыгъдӕггонд нӕ уыдысты, ныр рӕвдаудзысты горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты цӕстытӕ. Ӕрыгон, фӕлӕ йӕ куыст хорз чи зоны, ахӕм дӕсны. Алагиры хъӕды техникумы ӕртыккӕгӕм курсы студенты хуыздӕрыл банымадтой чемпионат «Профессионалы». Уӕлахиздзауы тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг нӕ программӕйы. Сергей Меняйло ӕмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕдтӕн командыгӕнӕг Алексей Авдеев фембӕлдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны бинонтимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг тӕфӕрфӕс ракодта хъӕбатырты хиуӕттӕн, радта сын ӕхсар ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй ӕфсӕддонты цы лӕгдзинады ордентӕ ӕмӕ Жуковы майданӕй схорзӕхджын кодтой, уыдон. Уӕ маст уын чи фӕрогдӕр кӕна, ахӕм ныхӕстӕ ссарӕн нӕй, фӕлӕ йӕ хъуамӕ зонат, уӕ фырттӕ, ӕмкъӕйттӕ, ӕфсымӕртӕ ӕцӕг хъӕбатыртӕ сты, тыхст бонты сӕхи нӕ бамбӕхстой. Уыдон сты, сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, ахӕм фӕсивӕд, загъта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй муниципалитетты разамонджытӕ ӕмӕ регионы социалон службӕты раз лӕууы фыццаградон хӕс сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтӕн хъӕугӕ ӕххуыс кӕнын. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕ сарӕзта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырд. Архайдтой дзы республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Ныхас цыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты паддзахадон фонды куыстыл. Йӕ специалисттӕ кӕнынц юридикон фарстаты фӕдыл консультацитӕ. Фонды райсӕн ис психологон ӕмӕ медицинон ӕххуыс дӕр. Уымӕй уӕлдай фиддонтӕ, улӕфыны рӕстӕг ӕфсӕддон дзӕбӕхгӕнӕн къамис хӕстон цауты ветераны ном снысан кӕнгӕ. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дзуапдӕттӕг министрадтӕ ӕмӕ органтӕн лӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд фӕдзӕхстытӕ. Къазнайы ӕфстау ӕхцайы хардзӕй инфраструктурон проектты райрӕзтыл Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис Мӕскуыйы ныхас кодта Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады регионалон рӕзты департаменты директор Виталий Алтабаевимӕ. Хицауады къамис регионтӕн ӕххуысы механизмы фӕлгӕты сӕрмагонд проекты руаджы 300 милуан сомы рахай кӕндзысты горӕтӕн ӕхсӕнадон транспорт балхӕнынӕн. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй къазнайы кредитты ӕххуысӕй регион архайы ӕхсӕз проектыл. Сӕ фылдӕр сты республикӕйы цӕрӕнуатон коммуналон инфраструктурӕйы райрӕзтӕн. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны бӕстон куыст цӕуы социалон, фӕндаггон, инженерон инфраструктурӕйы райрӕзты фӕдыл. Советон Цӕдисы спорты дӕсны Людмила Щербич абон бӕрӕг кӕны йӕ 70 азы юбилей. Фехтованийӕ зындгонд тренерӕн раарфӕ кодта республикӕйы закъонӕвӕрӕг органты разамонӕг Тускъаты Таймураз. Радта йын Цӕгат Ирыстоны парламенты кадджын грамотӕ, фӕнысан кодта, республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзтмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахаста, уый. Людмила Щербич цы дӕсныйад равзӕрста, ууыл ӕнувыд у ныр фӕндзай азы дӕргъы. Хорзӕхгонд у Ирыстоны намысӕн майданӕй. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сты дунейы дыууӕ хатты чемпионкӕ фехтованийӕ, Европӕйы чемпионкӕ, Советон Цӕдис ӕмӕ Уӕрӕсейы бирӕхаттон чемпионкӕ, Европӕйы Кубокы хицау Ольга Величко. Стӕй дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионаты цалдӕр хатты призер, ӕппӕтдунеон. къласы спорты дӕсны Сиукъаты Жаннӕ. Тренеры иннӕ хъомылгӕнинӕгты хсӕн ис Советон Цӕдис ӕмӕ Уӕрӕсейы аст спорты дӕсныйы, уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕппӕтдунеон ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Ӕвзӕр боныхъӕд зиан кӕй ӕрхаста хӕдзӕрттӕн, уыцы цӕрджытӕн дарддӕр ӕххуыс кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы администраци абоны онг цӕрджытӕн ӕдӕппӕтӕй радта 14 милуан сомы бӕрц. Рады ма ис 405 курдиаты. Цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй гӕххӕттытӕ арӕзтой хӕдзӕрттыл зилгӕйӕ. Фыццаг ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ специалисттӕ рахицӕн кодтой 395 хӕдзары. Ӕрӕджы горӕты администрацимӕ бахъаст кодтой поселок Южный Курганный уынджы цӕрджытӕ. Габоты бинонтӕ журналисттӕн фехъусын кодтой, сӕ документтӕ кӕй фесӕфтой ӕмӕ уый тыххӕй ӕххуыс райсыны хъуыддаджы къуылымпыдзинӕдтимӕ кӕй сӕмбӕлдысты. Поселокмӕ ацыд Милдзыхты Вячеслав. Бынаты куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бинонты гӕххӕттытӕ сты ӕмбӕлгӕ уавӕры. Фиддон райсдзысты хӕстӕг рӕстӕг. Цӕрджытӕ администрацийы сӕргълӕууӕджы бафарстой фӕндӕгты цалцӕгӕй дӕр. Милдзыхты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Южныйы фарстатыл куыст цӕуы фыццаградон фӕткмӕ гӕсгӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл центрон парчы уӕллаг фарсы цадтӕ ногӕй донӕй байдзаг кодтой. Уалдзӕджы сӕ 40 азмӕ фыццаг хатт ссыгъдӕг кодтой. Уыцы рӕстӕгмӕ змис ӕмӕ сыджытӕй байдзаг сты. Сӕ былгӕрӕттӕ ныккалдысты. Ныртӕккӕ кӕрӕттӕ ногӕй дурӕй самадтой. Цадтӕ донӕй хъуамӕ байдзаг кодтаиккой сӕрды райдианы онг, фӕлӕ техникон аххосӕгты тыххӕй уый къухы нӕ бафтыд. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ ногдзинадӕй разыйӕ баззадысты. Парчы разамынд адӕммӕ сиды, цӕмӕй улӕфӕн бынаты аивдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Махмӕ се фӕлладуадзӕн парки мах сахары ахӕмтӕ бирӕ рӕтты нӕй, ӕмӕ махӕн хъуамӕ нӕ горӕты парк иннӕты горӕты парктӕй хъуамӕ уа йӕ алы хъуыддагӕй дӕр, йӕ хъуамӕ уа раздӕр, хъуамӕ уа рӕсугъддӕр, хъуамӕ уа аивдӕр. Ардӕм чи цӕуы, уыдонӕн мӕм ис афтӕ ракурун сӕ, цӕмӕй паркмӕ ӕрбацӕугӕйӕ зонут ӕй, бирӕ чидӕртӕ фыдуаг митӕ кӕнынц, бирӕ чидӕртӕ цъӕл кӕнынц, бирӕ чидӕртӕ ӕнӕгъдау ныхӕстӕ дӕр кӕнынц ӕмӕ паркмӕ ӕрбацӕугӕ лӕг ӕрбацӕуы улӕфынмӕ. Ӕмӕ ахӕм курдиат нӕм ис, ӕмӕ куы ӕрбацӕуай паркмӕ, уӕд хъуамӕ хъуыды кӕнай, далыварс адӕм ис, уыдон тыххӕй дӕр ӕмӕ сы кӕсыран сӕры цул дӕр лӕг хъуамӕ хъуыды кӕна. Пожарскийы номыл уынджы цыппӕрӕм бирӕфатерон хӕдзар реставраци скӕндзысты. Аивгонд цӕуы бӕстыхай ӕддаг бакаст. Ныридӕгӕн уал кӕрты къултӕ ссыгъдӕг кодтой. Ацы аз баивдзысты хӕдзары сӕр, сараздзысты проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ. Цӕрӕн хӕдзарӕн ис культурон нысаниуӕг. Реставрацийӕ кӕнынц бындурон цалцӕджы цыбырӕмгъуыдон регионалон программӕмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй рахай кодтой 18 милуан сомы. В рамках этой программы мы планируем отремонтировать китайский круг полностью. Уже в прошлом году был отремонтирован дом по улице Пожарского номер 14. В этом году мы переходим на дом Пожарского, дом 4. К работам приступили месяц назад. Все работы у нас согласовываются с Комитетом культурного наследия по республике. Мы планируем завершить реставрацию фасадной части и замену кровли к концу текущего года. Паддзахадон академион Стыр театры кадджын мадзал ацыд Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ Адырхаты Светланайы номыл. Нӕ бӕстӕйы раззагдӕр театры сценӕйыл сӕмбӕрдысты зындгонд балеринӕ ӕмкусджытӕ, хӕлӕрттӕ, йӕ курдиатӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Юбилярмӕ фӕсидт республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, регионы сӕргълӕууӕг ӕмӕ цӕрджыты номӕй йын арфӕ ракодта йӕ юбилейы фӕдыл. Хиуыл ӕвӕллайгӕ куыст ӕмӕ хъаруйы руаджы дӕ ном айхъусын кодтай ӕгас дунейыл. Стыр аргъ дын кӕнынц де мкусджытӕ, хъомылгӕнинӕгтӕ, хӕлӕрттӕ. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, бирӕ азты ма уӕ зонындзинӕдтӕ, уӕ курдиатӕй куыд хай кӕнат ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Бузныг, цы куыст кӕныс, уый тыххӕй, загъта Цӕгат Ирыстоны премьер-министр. Мы все гордимся и дорожим вами. Сегодня нет такого человека в республике, кто не знал бы имя Светланы Дзантемировны. Вы та яркая личность, которая своим трудом, своим талантом достигла больших высот не только на площадках нашей большой страны, но и за ее пределами. Желаю вам, чтобы еще много лет вы передавали свой потенциал, свою энергию молодому поколению. Ӕнӕниздзинадӕн зиан цы хӕссы, уымӕй рӕзгӕ фӕлтӕры бахъахъхъӕнын. Ахӕм нысанимӕ Роспотребнадзоры республикон управленийы кусджытӕ саразынц тамакойы дуканиты басгӕрст. Домӕнтӕ бирӕ сты ӕмӕ сӕ иууылдӕр не ххӕст кӕнынц. Амалхъомтӕ уал профилактикон рагфӕдзӕхстӕй аирвӕзтысты. Нысангонд аиппытӕ куы нӕ аиуварс кӕной, уӕд ӕрцӕудзысты иваргонд. Нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты бӕлвырддӕр. Ивана Борисовна, Управление Роспотребнадзора по Республике Северная Осетия-Алания. Ацы тамакойы дукани ис сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ хӕххон-металлургон институтмӕ хӕстӕг. Закъонмӕ гӕсгӕ та ахӕм дуканитӕ ахуырадон уагдӕттӕй хъуамӕ ӕппынкъаддӕр уой 100 метрӕй дарддӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ам ахӕм продукци уӕй кӕнынӕн бар кӕй нӕй, ӕмӕ уый иунӕг домӕн нӕу. Если ранее запрет действовал только на выкладку табачной продукции, то со вступлением в силу изменений в законодательстве запрещена выкладка всей никотиносодержащей продукции, а также приборов, предназначенных для ее употребления. Это электронные сигареты, вейпы и кальяны. Также запрет торговли продукции без маркировки и на продажу ее мимо кассы, без внесения данных в систему «Честный знак». Ӕмӕ кӕд тамакойы къоппытӕ ирд ӕмӕ алыхуызон сты, уӕддӕр дзы ӕнӕниздзинад чи нӕ хъыгдары, ахӕм иу дӕр нӕй. Знаггадхӕссӕг ахуырӕй хи бахъахъхъӕнын зын у. Домӕнтӕм гӕсгӕ электрон тамакотӕ хъуамӕ уӕй кӕной ӕнӕграфикон хуызтӕ ӕмӕ нывтӕй, цӕмӕй сӕм фӕсивӕд дӕр сӕ хъус ма дарой. Уагӕвӕрд дуканитӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух кӕсынц бӕрнон кусджытӕ. Когда человек заходит к вам в магазин, мороженое, шоколадки, это, конечно, хорошо, их можно открывать, но вся табачная продукция и никотинсодержащая продукция должна быть за шторками, за шкафчиками. Ахӕм рейдтӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ аразынц ӕппынӕдзух. Сӕйраг нысан ӕнахъом сывӕллӕтты бахъахъхъӕнын ӕнӕниздзинадӕн зианхӕссӕг ахуырӕй. Нырма уал куыст цӕуы профилактикон хуызы. Тамакойы дуканиты хицӕуттӕ хъуамӕ нысангонд аиппытӕ аиуварс кӕной, науӕд сӕм радон басгӕрсты фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн ивар. Зазойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарӕн ӕрдзмӕ уарзондзинад ис йӕ туджы. Ӕмӕ куыд нӕ, ӕрыгон лӕппу Дойаты Ӕхсарбег йӕ фыды фыды бафӕзмыдта ӕмӕ сси хъӕды хӕдзарады инженер. Ныртӕккӕ ӕрыгон специалист ахуыр кӕны Алагиры хъӕды хӕдзарады техникумы. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уыцы ахуыргӕнӕндон бындур сывӕрдта Ӕхсарбеджы баба. Йӕ фыццаг разамонӕг дӕр уыд уый. Йӕ фыдыфыдӕн бирӕ бантыст, Ӕхсарбег йӕхӕдӕг дӕр ныридӕгӕн хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы. Ӕрӕджы рамбылдта чемпионат профессионалы. Уый тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъӕды, бӕлӕсты хсӕн вӕййы уӕлдай сабыр. Ам адӕймаг царды тырындзӕй дӕр баулӕфы, йӕ хъуыдытӕ дӕр сраст кӕны. Ӕрдз афтӕ ахады адӕймагыл, дзӕбӕх ын кӕны йӕ уд. Уый тыххӕй уӕлдай уарзтӕй уарзы Дойаты Ӕхсарбег йӕ куыст. Алы бӕласы тыххӕй дӕр йӕ бон бирӕ радзурын у. Раст сӕ цыма йӕхӕдӕг ныссагъта, уыйау. Ӕхсарбег у хъӕды хӕдзарады инженер. Ахӕм специалистты размӕ бирӕ хӕстӕ фӕлӕууы. В ряд обязанностей инженера входит контроль леса, отвод участков, то есть нужно ограничить участок под проведение мероприятий, то есть или лечение насаждения, или сплошная рубка. Специалисты проводят мониторинг лесных насаждений с выявлением очагов пожаров и с очагами возгорания. Ӕрыгон специалистмӕ бирӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ис, уыдон ын ӕххуыс сты йӕ куысты мидӕг, зӕгъӕм, бӕласы ас сбарын кӕнӕ сӕрмагонд бынӕттӕ фӕбӕрӕг кӕнынӕн. Хъӕды хӕдзарады куыст дӕр йӕ мидбынаты нӕ лӕууы, фӕлӕ рӕзы ӕмӕ цардимӕ ивы. Дроны используются в лесном хозяйстве, они сильно облегчают работу, то есть при поиске очагов возгорания, очагов паразитов. То есть не используется авиация, можно запустить дрон и с помощью него обследовать местность. Дӕсныйад ӕвзаргӕйӕ Дойаты лӕппу дызӕрдыг никуы кодта, зыдта йӕ, хъӕды хӕдзарады кӕй кусдзӕн йӕ бабайы хуызӕн. Ныртӕккӕ цы техникумы ахуыр кӕны, уымӕн дӕр бындур йӕ фыды фыд сӕвӕрдта. Первым директором был дед, он немаловажную роль сыграл. Во вторую очередь, нравится то, что мы находимся постоянно в лесу или на практике. Связь с природой всегда присутствует. Ӕрӕджы Дойаты Ӕхсарбег ӕрбаздӕхт Приморьейы крайӕ. Уым ацыд чемпионат профессионалы. Архайдтой дзы нӕ бӕстӕйы хуыздӕр специалисттӕ. Хъӕдӕй пайдакӕнынад ӕмӕ хъӕд сног кӕныны компетенцийы Ӕхсарбег райста фыццаг бынат. Сӕххӕст кӕнын ӕй хъуыд хӕслӕвӕрдты фондз модулы. Техникумы сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй ӕгас къордӕй. Конечно, мы очень хотели выиграть, мы очень хотели занять первое место, мы очень активно готовились. Готовила не только я, как эксперт-наставник, готовил практически весь педагогический состав специальных дисциплин нашего студента. Мы очень активно поддерживаем студентов, которые хотят участвовать, развиваться, реализоваться в этом направлении. Ерыстӕ кӕй рамбылдта, уый фӕдыл ӕрыгон инженерӕн арфӕ ракодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Уый куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй чемпионаты рамбулын у вазыгджын хатдзӕг. Безусловно, радует систему образования, что есть такие высокие результаты. Мы помним, что по инициативе Сергея Ивановича в прошлом году лесной техникум вновь стал самостоятельным юридическим лицом. Обновляются программы в этом учреждении. Ну и такой высокий результат, это, безусловно, не является случайностью, а является работой всего педагогического коллектива, наставников. Ну, хочется пожелать удачи и поздравить нашего студента. Дальнейших успехов ему пожелать. Ныртӕккӕ ӕрыгон лӕппу ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм курсы. Фидӕнмӕ йӕм цы пълӕнттӕ ис, уыдоныл фидар лӕуд у. Фӕнды йӕ йӕхи техникумы ахуыргӕнӕг суӕвын. Ныртӕккӕ дӕр зондамонӕджы бынаты йӕ фӕлтӕрддзинадыл кусы. Уыимӕ иумӕ архайдзӕн йӕ уарзон хъуыддагыл дӕр, кӕддӕр йӕ фыдыфыд куыд куыста, афтӕ. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕнмӕ ахӕм хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд нӕ бӕстӕйы зындгонд адӕмы уарзон актер Сергей Бурунов. Нӕ республикӕйӕ фыццаг хатт не суазӕг кодта. Ахуырмӕ куы кодта, уӕд фехъуыста нӕ регионы алӕмӕты ӕрдз ӕмӕ хӕхты тыххӕй. Уӕд йӕхицӕн снысан кодта, ӕнӕмӕнг Цӕгат Ирыстонмӕ кӕй ссӕудзӕн. Ӕмӕ йӕ ныр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕхимӕ лвасынц нӕ хӕхтӕ, уазӕгуарзон адӕм. Ныридӕгӕн Сергейӕн ам фӕзынд хӕлӕрттӕ дӕр. Я параллельно в Щукинском училище учился с осетинской студией, был целевой набор. Передаю привет всем, если меня кто увидит, ребятам и девчонкам. Они много чего рассказывали. Вот. Но так случилось, что сюда я попал в апреле этого года, потому что хотел повысить свои навыки, и вот наткнулся вот на очень хорошую мотошколу. Вот, и приехал к ним. И все, и влюбился во все вот в это, потому что, ну, я как бы, ну, предполагал, что будет хорошо, но чтобы так и настолько, совсем не предполагал. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.